Parti di tin mascota semper tin su parti leuk y tin e parti menos leuk. Un parti menos leuk ta ora nos mester pone un mascota drumi. Nos ta euthanaseren. Esaki ta algo di mes un tema un tiki tabu den nos cultura y sowieso e ta algo un tiki dificil pasobra no ta un cos cu nos mester tuma facil. Y cu esaki mi ke men cu e mascota e tin su derechonan, ya, e ta un bestia cu ta depende di nos, ya, y nos tin e responsabilidad riba dje, riba su bienestar. Di mes por sosode cu door cierto circumstancianan, y mi ke bay papia over di esaki, cu nos tin cu dicidi di pone un mascota drumi, pero nunca e no tin mag di ta paso e no ta cumini nos mas, of paso nos no tin gana di e mascota mas, el a bira grandi, e no ta tutu mas, of e ta fastioso, e ta kibra tur cos, e ta kou tur mi meubelsnan. Di mes esakinan ta cosnan fastioso. Ami tambe ta tin cachó y mi tampoco no ta bira feliz ora nan kou mi meubels y kibra mi matanan. Nan no ta nada leuk. Pero nos mester corda cu nan tambe ta siña, nan tambe tin nan teenagers, nan fase di teenager. Y esaki ta haci cu mescos cu nos teenagers tambe tin biaha ta haci cosnan cu kisas nan no mester haci. Y esey no ta haci cu nos ta manda nan weeshuis of hiba nan un caminda pa pone nan drumi. No, pasobra esey ta parti di e desaroyo. Y nos tin cu educa nan. Ya, dus e nan ta algo hopi importante cu atrobe ora bo tuma un mascota, bo tin cu corda cu bo ta tum'é pa varios aña. Bo no ta tum'é pa un aña, dos aña of djis pasobra e ta tuti awor aki of e ta cumini bo. Dus si bo sa cu bo planesnan ta por ehempel pa muda bay Hulanda aki tres aña, bo mester corda cu si bo tuma un mascota awor aki of un pushi, un cachó, e no ta bay ta pa tres aña, e ta bay ta pa henter su bida. Anto esey no ta un bon motibo pa pone drumi tampoco. Tin algun motibunan válido ku ta un kos ku semper bo tin ku hasi papiele ku un veterinario, paso ta kos ta no ta un desishon ku nos tin ku tuma fásil. E ta un desishon ku tin konsekuensianan hopi severo i un motibu válido por ta ora un maskota ta malu, ku e ta sufriendo. E por ta un kachó yòn, e por ta un kachó grandi di edat, pero si un kachó tin un malesa ku nos no por kura òf ku ya e ta sufri, esei ta un bon motibu pa pone drumi. Si el a kibra su lomba, si el a kibra su pia di tal forma ku nos no por drech'ele. Tambe si e maskota, mi ta hasi kinan, si por ehèmpel e ta un maskota agresivo, esaki tambe por ta un motibu, ya, pero nos mester wak si pakiko el a bira agresivo. Si nos E motibu ku el a bira agresivo, pasobra nos a no nos no a eduk'é òf nos a siñ'é kosnan pa trigger ku el a bira mas agresiv, e ora ei di mes nos tin ku wak nos mes den spil. Pasobra e no ta fèr ku e kachó ta esun ku ta paga pa esaki. Pero e por ta ku si un maskota ku a haña hopi kariño, hopi amor, pero pa kualkier motibu tin manera un skruf lòs den su kabes, anto e no ta soshal, e ora ei esaki por ta un peliger i esaki nunka no tin mag di ta e kaso na un kas. Un kas ku hende, un kas ku mucha, nos tin e responsabilidat tambe pa nos bisiñanan, pa e maskotanan di nos bisiñanan. Dus tin diferente motibunan ora un maskota ta grandi di edat ku ta yega e momento pa despedí di dje, pero esaki semper mester bai ku e guia di un veterinario i e manera pa hasi esaki tin un manera humano. Un manera responsabel. Nos no ta djis nos ta yega tir'é un kaminda òf dale ku algu riba su kabes. No, nos tampoko. Si nos pensa riba nos mes, nos tambe ke bai na un manera digno. I nos tin hopi manera pa hasi esaki, atrobe semper huntu ku e guia di un veterinario, pero un manera ku no ta laga e maskota sufri, un manera nètjes, semper tin ku bai den ader i tin remedinan speshal pa hasi esaki.